Nah, tadi sudah lo yang manis-manis. Jadi dari Perancis tadi itu yang crepesnya manis. Jadi ulun handak meimbangi ke minuman yang agak asam. Tuh asamnya gisannya melancarakan pencernaan nih nah. Jadi hari ini ulun handak maulah nang ngarannya yogurt mangga. Jadi yang pertama-tama bahannya sirup mangga. Sirup mangga nih sirupnya yang agak kental lah. Habis itu yang kedua yogurt. Yogurtnya kita pakai yogurtnya yang plain, jangan yang agak berasa. Ada susu cair. Susu cair nih dua seloki. Gula cair. Gula cair ini satu seloki. Lawan es batu. Sudah nih seberataan bahannya. Ini kita masuki aja langsung ke blender lah. Masuki es batunya. Yogurtnya tadi tuh. Sirup mangga tadi yang kental, buati. Lawan susu dua loki, kita takar dulu ke sini. Nah, dua loki. Sudah, hanyar. Gula cair tadi itu kita buati. Hanyar kita blender. Ini kita blendernya sampai halus. Jadi, pemirsa lah, yogurt ini ada varian rasanya, strawberry bisa, orange bisa. Itu tergantung sirupnya. Jadi sirupnya tuh kita pakai yang agak kental gitu nah, yang berasa rasanya. Jadi misalnya handak maulah yogurt mangga ini bisa jua yang pakai sirup mangga itu kita campuri mangga buah yang asli kita slice-slice, kita buati ke sini. Jadi kita hadangi inilah sampai agak halus. Sudah, semut aja. Angkat. Kita rasai dulu. Pas segernya tuh dari yang manis tadi tuh ketemu yang asam, jadi berasa gitu tuh nah di ilat tuh. Ini sudah nih, kita tuang aja langsung ke gelas nih. Nah, bisa pian lihati kayak ini hasilnya. Warnanya nih bagus, cantik. Sudah, nih ngarannya itu yogurt mangga. Nah, pemirsa lah, kalau pina pian penasaran, kacar-kacar handak merasai, datang aja langsung ke sini, alamatnya ada di bawah sini. Sudah? Nih, tadi itu yogurt mangga. Jadi langsung aja ulun sajiakan ke meja ulun. Oke, pemirsa, terima kasih. Sampai jumpa di episode berikutnya. Bye-bye.